بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويجب صرفها أي الزكاة إلى من وجد من الفقراء، جمع فقير. Setelah kita semalam membahas tentang macam-macam zakat, kemudian selesai itu kita membahas zakat fitrah. Lalu pada pembahasan kali ini kita akan membahas tentang orang-orang yang berhak menerima zakat. Jadi di sini yang kita bahas orang-orang, dan yang menerima zakat itu pun, yang berhak menerima zakat itu harus orang. Langgar ni orang lah lain, masjid orang lah lain, sekolahan lain orang, ya kalo lah. Kada boleh menerima, kada, artinya kada sah zakat diserahkan ke situ. Kenapa? Karena bukan orang. Nah, kemudian orang-orang di sini ada delapan golongan. Delapan golongan. Jadi siapa pun dia, bila masuk ke dalam salah satu dari golongan nang delapan ini, berhak menerima zakat. Nah, yang pertama fakir, orang yang fakir. Nah, ukuran fakir ini nang kaya apa? Nah, di sini ada. وهو من لا مال له ولا كسب يقع موقعا من كفايته، كمن يحتاج إلى عشرة ولا يجد إلا نحو atau إلا نحو درهمين. Jadi, golongan yang pertama yang berhak menerima zakat adalah orangnya status fakir. Fakir ini maksudnya adalah orang yang kadada bisi harta. Orang nang kadada bisi harta, nang kawa, jar kita tu, dibelanjakan untuk makan. Nah, jadi di sini dulu lah supaya dipahami, itu ukuran orang nang ghani. Ghani itu kalau bahasa Arab, ya, maknanya itu ghani itu bukan kaya lah, tapi berkecukupan. Nah, berkecukupan tu makna ghani. Nah, orang nang berkecukupan ini itu ada tiga macam. Apabilanya ketiga macamnya ini ada pada dirinya atau salah satu dari tiga macam ini ada pada dirinya, maka kada sah zakat dijulung ke situ. Yang pertama dulu, berkecukupan dari segi harta, urangnya kada begawi, urangnya kada ada nang maongkosi, tapi inya ada bisi harta, bisi amas misalnya seton, atau mun diduitakan bisi duit misalnya 1.000 miliar, ya kalo lah, seton tu 1.000 miliar, atau misalnya 100 miliar aja lah bisi duit. Amunnya, Pak, kira-kira mun sehari itulah sejuta, ongkos makan hidupnya nih sehari sejuta, sebulan berapa? 30 juta, setahun 360 juta. Berarti untuk 1 miliar itu berapa? Perlu waktu 3 tahun menghabisakan duit 1 miliar tu perlu waktu 3 tahun. Berarti mun 100 miliar itu berapa tu? 300 tahun lah. Semiliar tu perlu menghabisakan waktu 3 tahun. Berarti kalaunya 100 miliar berarti berapa tuh? 300 tahun jua ya kalau lah. Nah, munnya urang ini ada bisi duit 100 miliar, belanja seharinya sejuta perlu duit, tapi inya bisi duit 100 miliar, maka orang ini walaupun kada begawi lah, walaupun kada ada bisi pemasukan, walaupun kada ada gawian, walaupun kada ada maongkosi, orang ini termasuk orang nang kaya berkecukupan dan haram, kada sah dijulung ke situ, orangnya aja walaupun kada begawi. Nah, yang kedua, orangnya kada ada bisi tabungan nang banyak. Ya, misalnya 10 juta, 100 juta, 200 juta, itu 100 juta tuh kada mayu ya kalau lah, setahun gin bisa habis aku mun belanja aja. Kan semun sehari, anggap aja misalnya sebulan atau misalnya telah sebulan 3 juta. Berarti 10 bulan sudah 30 juta, 36 juta, 36 juta ini 10 tahun 100 juta, 3 tahun habis ya kalau lah. Setahun 36 juta, berarti berapa tadi? 3 tahun habis 100 juta. Nah, cuman orangnya nih ada bisi gawian. Nah, kalaunya ujar para ulama kita di sini, ukuran cukupnya gasan orang-orang kita Indonesia sini itu rata-rata per bulan 5 juta tuh ukuran kecukupan kita, 5 juta per bulan. Nah, kalau misalnya inya ada bisi gawian, gajihnya 10 juta per bulan, ini cukup banar sudah, walaupun kada ada bisi tabungan beratus-ratus juta, tapi gajih 10 juta per bulan ini cukup, maka orang ini dianggap sugih. Sugih karena gawiannya, cukup karena inya ada bisi gawian. Ini pun juga kada sah menerima zakat. Zakat kada sah dijulung ke situ. Ada yang ketiga, orangnya ini kada ada bisi duit, tabungan kadada, begawi kada, beranai aja di rumah, bisi duit kadada. Cuman abahnya Haji Isam misalnya. Ujar Haji Isam, dan maongkosi pian, anu, ulun maongkosi pian bah ai, artinya pian makan guring aja. Nah, ini sah lah abahnya Haji Isam ini menerima zakat? Kada sah. Kenapa? Karena ada anaknya nang maongkosi. Nah, tiga ini kada berhak menerima zakat. Nah, bilanya lain pada tiga ini, ada bisi tabungan tapi kada sampai 10 juta, inggan 2 juta, 3 juta aja ada bisi tabungan. Nah, ini kada masuk dulu nang pertama tadi, nang bisi tabungan harusnya 100 miliar, kada masuk. Nang kedua pulang ada bisi gawian. Ulun ni mun sabulan tu perlu duit 3 juta. Nah, cuman begawi misalnya dapat gaji sebulan sejuta aja. Nah, ini berhak jua menerima zakat. Berhak menerima zakat. Ini ngarannya pakir. Kada pakir, ini kena ngarannya miskin. Mun ada bisi tabungan berjuta-juta, gawian misalnya perlu duit sebulan 5 juta, tapi begajih 3 juta aja sebulan, nah ini ngarannya masuk miskin. Tapi kalau misalnya tabungan di kantong ada 200 ribuannya aja, kada mayu ya kalau lah. Mbah itu pulang begawi sebulan digaji orang sejuta aja, maka anak tiga, bini dua. Ya Allah, ini, mbah itu pulang ngapa ngarannya gawian nang kaya itu kaya apa? Nah, ini pakir ngarannya, pakir. Ini apa ngarannya nih lah, berhak menerima zakat. Nah, misalnya macam Pak Poniran ya kalau lah, mana sidin sudah pensiun, mbah itu gaji sebulan 3 juta, sedangkan sidin perlu sebulan tuh 5 juta. Gaji sebulan 3 juta aja gaji pensiun, ada usaha lain misalnya kecil-kecilan menghasilkan duit sehari cuma 50 ribu, ya kalau lah 1.500.000, 4 juta setengah aja kulihan duit dalam sebulan tuh. Nah, 500 ribu kurangnya lagi mencapai 5 juta, ini termasuk orang nang miskin, berhak menerima zakat. Nah, kemudian ولا يمنع الفقر مسكنه وخادمه وملبسه للتجمل وإن تعدد. Kemudian status kepakirannya, status kemiskinannya itu tidak hilang dari dirinya gara-gara inya bisi rumah. Oh, ulun kudu jar, walaupun gaji 3 juta tapi rumah ganal apa segala macam, malah ganal rumah ulun pada Pak Irul aja misalnya nih ya kalau lah. Nah, nang kaya apa nih? Nang kaya apa? Nah, orang nang miskin takir ini itu kada dipandang dari segi rumahnya, kada dipandang. Nang dipandang tu dari segi penghasilannya. Cukupkah kadakah? Bila kada cukup, maka inya berhak menerima zakat. Walaupun rumahnya misalnya nang kaya langgar ngini nah, tapi urangnya misalnya bangkrut, kada kawa lagi bausaha, lalu untuk makan sehari-hari aja misalnya kan kada cukup, nah itu berhak menerima zakat. Rumahnya ngitu satu-satunya pulang. Imbah itu pulang inya bisi harta nang lain, kadada nang kawa dijual untuk bertahan hidup. Lain mun bisi rumah 10 buah, ini masih belum dianggap napa? Belum dianggap fakir miskin lagi, karena masih kawa aja dijual sembilan buah sampai inya kadada bisi rumah, kadada bisi rumah lagi kecuali rumah nang ditempatinya. Nah, itu kada boleh dijual, ya kalo lah, cukup inya menerima zakat saja. Wa khadimuhu, dan pembantu, bisi pembantu misalnya gaji 5 juta, padahal cukup gaji 5 juta tu cukup. Sudah kecukupan di Kalimantan ni misalnya gaji 5 juta, cuman gara-gara perlu pembantu dua ikung di rumah, lalu menggaji pembantu sejuta seikung sebulan, nang seikungnya sejuta jua, 2 juta, lalu jadinya tinggal 3 juta, itu kada cukup jua. Nah, ini masuk boleh menerima zakat. Wa malbasuhu wa in ta'addada, dan juga tidak menegah kepakiran dirinya itu gara-gara inya bisi pakaian, pakaian nang mewah-mewah misalnya, tapi BHS lima bisi. Tapi ini BHS nang anu lah, nang signature misalnya, atau BHS nang kalau nang sutra nang sintetis nang mendekati keaslian nang ulat sutra lah, lain sutra nang ulat tu lain. Kalau sutra nang ulat tu lakian kada boleh makai. Nah, kalau sutra sintetis dia boleh aja makai. Itu harganya 25 juta sebuting tapih aja. Ya kalo lah, bisi ngitu sebuting misalnya. Nah, itu kada menegah jua kepakirannya, apalagi harganya 25 juta aja, ya kalo lah. Anu aja kada sampai jua umur Ghalib. Nah, jadi kesimpulannya orang nang pakir tadi tabungan di dalam kantongnya cuman 200 ribu. Kemudian pulang kadada bisi usaha. Usahanya ini serabutan, bila ada nang mengiau betukangan umpat, bila kadada ya nganggur kan kaitu. Nah, kada jelas penghasilannya, mbah itu kena begawi dapat penghasilan pun kada cukup jua. Umpat begawi betukang sehari dibari orang 100 ribu, sampai 2 hari 3 hari 300 ribu, mbah itu kada begawi lagi. 300 ribu ini diirit-irit ai sebulan. Mbah memasak baras cuman seini aja nah, dibanyaki banyunya, ya kalo lah, supaya cukup sekeluargaan. Ini pakir ngarannya, ini berhak menerima zakat. Zakat harus dijulung ke situ. Bilanya kita wajib bezakat, misalnya bisi zakat dagangan kah, zakat amas kah, ada tetangga nang miskin nang kaitu kada dijulungi, nah ini bedosa nih. Ya kalo lah, apalagi maakali zakat. Sampai zakat ini diakalinya demi untuk menyayangi duit, lalu kada bezakat, dipindah-pindahkannya, pindah tangan, ya kalo nang jar ulun semalam tuh, dijulungnya ke keluarganya atau ke bininya, lalu kada bezakat. Ini hal parah pada maling lagi sudah. Kalau maling itu masih mending, ya kalo lah, walaupun salah jua masih mending. Kenapa? Karena nang dimaling itu menyuntan orang-orang nang sugih aja, naiki rumah orang-orang sugih aja. Ada nih orang sugih mengambil jatah orang miskin. Nah, ini parah lagi ini, ya kalo lah. Nah, itu pakir tadi. Nah, kemudian miskin. Miskin ini man lahu malun au kasbun halalun laikun yaqa'u mauqi'an min kifayatihi wa la yakfihi. Jadi singkatnya, miskin ini adalah orang yang pertama dulu inya ada aja tabungan. Tabungannya bisa aja sampai nisab, misalnya bisi tabungan 200 juta. Ada bisi tabungan, cuman kada sampai umur ghalib. Umur ghalib tuh kena 60 sampai 70 tahun tuh umur ghalib. Nah, 200 juta tuh mayulah. 200 juta nih, kaum kita misalnya bisi tabungan duit 200 juta. Itu sampai sudah kalau dalam zakat duit itu sampai ada nisab. Sampai nisab. Tapi 200 juta itu munnya misalnya kita makan aja hari-hari lah, sehari 100 ribu makan, lawan anak bini, memakani anak bini, anggap aja sebulan tuh 5 juta habisnya lawan listrik, bayar leding, apa segala macam, 5 juta. Berarti berapa tuh mun sebulan 5 juta? Setahun tuh sekitar 60 juta. 60 juta setahun, 2 tahun 180 juta, 120 juta, 3 tahun, 3 tahun setengah habis duitnya. Umur sidin hanyar 40 tahun, menuju 40 tahun tu berapa? Untuk menuju umur 60 tu masih 20 tahun, 4 tahun, 3 tahun setengah habis duit. Nah, itu 200 juta tu dianggap kada mencukupi ngarannya. Kada mencukupi gasan beranai tanpa begawi itu kada mencukupi. Nah, tapi ada bisi tabungan. Nah, atau jar sidin ada bisi tabungan, kemudian pulang ada bisi gawian. Atau ada bisi gawian, orang nang bisi tabungan 200 juta tadi kada begawi. Mun kada begawi kan 200 juta 3 tahun setengah habis. Nah, atau orang ini kadada bisi tabungan sampai ratusan juta, ada ya sekitar 4 juta, 5 juta lah bisi tabungan. Cuman ada bisi gawian, gawiannya halal. Gawiannya nih halal. Di dalam kitab lain dikatakan gawiannya ini misalnya haram, pengedar narkoba tu kan gawiannya haram tuh. Berapa yo? Mun anu lah, ulun ada bisi kawan kaytu nah. Inya apa, bisnis ekstasi dahulu tuh, ada bisi kawan. Jadi ulun bisa ke rumahnya. Pas ke rumahnya tuh ulun nang ulun kada paham lah masalah sabu-sabu kada paham, masalah ekstasi kada paham. Jadi pas dibawanya ke rumah, kalau santai nih, ada melihat anu model kayak ya benar permen nang begambar kemos tuh. Tuh kan ekstasi nang apa tuh lah, tingkat napa kaytu nah. Itu tuh sebiji harganya 500 ribu dijualnya. Inya nukar berapa? Inya memesan jar di Cina itu harganya cuman 25 ribu sebiji. Dijualnya sini 500 ribu, banyak mana kalau ujungannya. Nukar espander dua buah. Nukar espander dua buah, dahulunya Avanza nang Avanza 2008, 2009 kaytu aja mobilnya. Pas sudah bisnis ngitu, espander dua buah nukar. Kada tahu jua ulun nih, wah jua ulun nih pina naik banar, nukar rumah 300 juta langsung kawa nukar. Nah, itu kan usaha tuh, banyak, banyak tuh napa, duitnya banyak. Nah, tapi inya meskipun penghasilan sebulan misalnya 500 juta, karena usaha dari nang haram, maka inya ini dianggap orang miskin karena usahanya tuh kada layak, kada halal. Nah, ada nang ini sidin usahanya halal, macam Pak Poniran tadi begaji 3 juta sebulan, halal tuh gaji pensiunan. Cuman masalahnya kada cukup, harusnya 5 juta nang cukup. Nah, ini sidin ada tabungan 10 juta misalnya di bank, ini napa nih, masuk miskin, berhak sidin menerima zakat, berhak. Lain misalnya Pak Irul, usaha sidin sehari aja bedagang napa, bedagang bangunan tuh bisa 3 jutaan misalnya, 3 jutaan omset sehari, itu misalnya bersihnya sejuta 200 lah sehari misalnya dapat duit nang bersih tuh, duit ujungan asli sejuta 200 kali sebulan, atau sejuta aja gin ya kalau lah, kali sebulan 30 juta. Sedangkan ukuran kecukupan di Kalimantan ini 5 juta, itu selawi juta lebihan. Nah, ini berhak lah menerima zakat? Oh, kada boleh menerima zakat, malah sidin nang bezakat ya kalau lah. Nah, ini miskin. Jadi gajih misalnya perlu 5 juta, gajih 3 juta, itu miskin. Perlu 3 juta, gajih sejuta, atau misalnya gajih 800 ribu, itu pakir sudah. Sakit banar sudah ya kalau lah. Nah, ini mun dilihat kita-kita seberataan ini masuk nih. Jangankan kaum Pak Poniran aja masuk. Itu berhak sidin menerima zakat, berhak. Zakat dijulung ka wadah sidin sah. Zakat duit sah, zakat fitrah sah dijulung ke sidin. Kenapa? Karena banyak nang, apa ngarannya, nang kurangnya tuh banyak. Kita gajih 3 juta dasar dihemat. Ada pian nang kasihan gajih guru TK, bebini, dua laki bini begawi maajar di TK. Gajihnya berapa sebulan? Nang laki 800, nang bini 800. Bedua berapa? Sejuta 600. Tambah insentif 200, 200 dari mana? Dari bupati 2 juta. Mayulah 2 juta nih, kada mayu 2 juta nih. Apalagi bedua laki bini kada mayu, itu pun itu dimayu-mayuakan banar ai. Benang kaya apa? Ya ini nang lebih berhak, nang guru TK, nang maajar TK, nang ini TK, TK anak-anak pian nih, nang dilajari oleh guru TK nang digaji tadi 800 sebulan, itu tuh mun kawa zakat tuh berataan julung ke situ. Kenapa? Sudah melajari anak pian, ya kalo lah, sudah bejasa, sudah apalagi memberi berkah gasan kampungnya, hakun maajar. Itu mun ada zakat julung aja ke situ. Gajihnya pulang dikit. Lain mun kaya guru-guru nang besar. Guru nang besar datang ba-Alphard, mbah itu pulang diamplopi sekali ceramah 5 juta, maka rutinan sidin ada aja, rata-rata rutinan tuh kadada di bawah sejuta misalnya. Nah, berarti misalnya mun rutinan sidin lima kali seminggu, 5 juta seminggu, kali ampat, 20 juta sebulan, ini kada boleh menerima zakat nih gurunya nih. Itu zalim ngarannya, mengambil hak orang miskin, ya kalo lah. Nah, ini napa nih? Anu, miskin tadi, miskin. Nah, kemudian berikutnya, wal amilina alaiha, amil, jam'u amil. Amil ini wa huwa alladzi yab'atsuhul imamu li akhdzi zakat. Amil ini adalah orang nang diangkat, diutus oleh presiden atau gubernur atau bupati, wali kota untuk mengambil zakat. Jadi gawian amil ini bukan betungguan aja di langgar sini. Mereka mendatangi rumah-rumah untuk maambil zakat. Misalnya mun zakat fitrah, ya maambil zakat fitrah ke rumah-rumah. Mun misalnya zakat harta, maambil zakat harta ke rumah-rumah, kaytu nah. Bukan urang nang bazakat menjulung, ya kalo lah. Nah, kemudian amil ini nanti ada nang misalnya mencatat, mencatati urang-urang nang sugih di kampung sini berapa ikung nang wajib bezakat. Kemudian ada nang mencatati pulang orang-orang nang miskinnya nang berhak menerima zakat. Bukan hanya mencatati, tapi langsung mengkonfirmasi. Nah lah, kami kena tanggal sekian akan mengambil zakat pada pian, siapakan kena duitnya atau siapakan barasnya. Nah, kemudian lawan nang berhak ini didata jua. Nah, ini kami akan menjulung kena, pian ada ja kalo di rumah malam hari raya misalnya, kami julungi kena zakatnya, jangan ke mana-mana lah. Nah, sudah didata. Kemudian ada jua kena nang mengambil ada, nang mencatat ada, nang menjulung kena belain pulang urangnya. Ini amil. Nah, ini jar sidin, fayu'ta walau ghaniyan li'annaha ujratun. Dibari jua inya jatah zakat meskipun sugih. Kenapa? Karena amil ini itu begawi, jadi zakatnya itu sebagai upah begawi. Nah, supaya dipahami di sini, masalah upah bagawi ini harus dilihat dulu gawiannya berat atau kada. Kalaunya jadi amil dadakan malam hari raya menerimakan zakat urang, ini gawiannya ringan banar. Apalagi duduk ba-AC di sini nah, ya kalo lah, ringan banar gawiannya. Nah, ini kada boleh maambil jatah banyak. Bahkan itu kalau misalnya telah urang nang bagawi bangunan, gawian seharian full, inya bapanas, bapanas ya kalo lah, begitu lawan makan-makannya berapa dibari, misalnya 150.000 sehari tukang nih begawi bangunan, 150.000 sehari. Amil itu bisa 100 saja atau bahkan di bawah lagi daripada 100 upahnya, karena begawinya cuman kada sampai setengah malam, semalaman kada sampai, dadakan diulah ya kalo amil nang itu. Kada boleh maambil misalnya nang terjadi nih, terjadi lah di mana-mana kaytu nah, di wadah kita nih malah jadi, apa ngarannya tuh lah, malah jadi usaha inya. Misalnya 100 kantongan dapat baras, nang urang-urang miskinnya di kampung situ dicatatnya sudah ada 10 ikung. Jadi setiap seikung cuman dapat berapa? Tiga kantongan misalnya. Tiga kantongan berapa tuh? 30 kali 10, 30 kantongan aja, sisa 70 kantongan lagi. Amilnya urang betujuh nih. Jadi setiap amil dapat 10 kantongan, ini zalim, itu tamakan nang haram, itu berdosa maambil gitu urang. Amil tuh hanya berhak sabuting kantongan setengah pulang, itu hanya berhak seitu. Karena gawiannya ringan banar. Kada boleh maambil lebih pada itu. Ya anggap aja misalnya upahnya, 60.000 lah saikung amil sudah bagawi, cukup ani amil maambil sampat jatah banyak banar ya kalo lah, lawan zakat duit-duitnya pulang 300.000 sorang babagi, urang miskin kadada nang dapatnya, ini zalim, zalim banar nih, zalim banar. Ini tamakan nang haram bubuhan amilnya. Nah, amil padahal menurut dalam mazhab Maliki, amil tu kada berhak sama sekali dapat zakat fitrah, kaytu nah. Jadi amil ni hanya maambil upah, lain mun amilnya bagawi mulai awal Ramadan, didatanya, didatanya inya bagawi terus. Jadi malam mulai tanggal 25 sampai tanggal 30 Ramadan tu siap banar sudah. Nah, berarti inya sebulanan bagawi. Nah, itu ada kena gajih bulanan berapa misalnya, gajih bulanan nang normal misalnya nang tukang catat sejuta, nah, sejuta kena bisa aja inya berhak nang kaya itu. Nah, kemudian berikutnya mana tadi? Wa ulima min tasmiyatihi adamu istihqaqiha walau farraqahal maliku. Nah, kemudian bisa diketahui dengan penamaan amil. Amil ini begawi kalo tadi, begawi. Nah, ini jar sidin seandainya pemilik zakat itu menyerahkan zakatnya sendiri. Macam Pak Irul misalnya, sidin bezakat 50 juta. Mun 50 juta tu berarti barang dagangan sidin, misalnya lawan harta simpanan sidin, amas sidin, apa segala macam, itu dihitung 2 miliar berataan kan, semiliar tu zakatnya berapa? 25 juta. Amunnya misalnya 2 miliar, 50 juta bezakat. Nah, lalu ujar sidin nih, Pak Irul, anu, melihat nih, dangsanak sidin nang di negara nyaman hidupnya sudah sugih, dangsanak nang di sini nyaman jua hidupnya sudah, kadada nang sakitnya lagi, dangsanak nyaman-nyaman berataan. Amunnya dangsanak nyaman-nyaman berataan, kada kekurangan, itu kada sah dijulungi zakat. Kada sah. Munnya ada dangsanak nang sakit, nang miskin, nah tu julung ke 50 jutanya. Suruh inya bemodal, bejualan baras kah? Atau tukarakan tanah di Pengaron situ misalnya 15 juta ada misalnya, atau 25 juta setengah hektar tanami sawit. Nah, itu nyaman am kena mun seton misalnya dalam setengah bulan kulih 2,5 juta tuh. Munnya sebulan 5 juta atau sebulan 6 juta kulihan duit. Nah, itu berarti urang ini napa nyaman sudah hidupnya, berkecukupan, kada boleh menerima zakat. Atau tadi bejualan baras. Bejualan baras ni tenyaman. Munnya dangsanak Pak Irul sugihan berataan, julung ka Peponiran misalnya, sidin bejualan baras di muka tuh ya kalo lah, bemodal sidin. Nah, itu napa sudah. Atau julung lawan kaum, asal jangan lah buka aja kaumnya ya kalo lah, suruh kaum modali 50 juta sini, kaum bejualan baras misalnya, selajur menyelajur, kawa am misalnya ya kalo lah, anu, cuman jangan berkhianat jua kaum ni misalnya, ampih jadi kaumnya. Bejualan baras tetap bawa anak bini ke sini, kena pas sudah zuhur anak bini nang gantiakan, ya kan, nambah itu kena napa sudah anu turun pulang sidin, asar kena anak bini nang gantiakan, kena magrib kan kadada jua ya kalo bejual, siapa ada nukari magrib sini nang nukar baras. Nah, itu kada apa-apa bejualan di sini ya kalo lah, kada apa-apa ya kalo lah, himbau kepada orang-orang di sini agar menukar di situ. Nah, itu sugih am sudah sidin. Sugih am sudah. Nah, itu dijulung napa langsung full 50 juta. Nang mana misalnya bisa menjahit, kemudian urangnya ini kadada bisi modal, ya dimodali. Asal jangan dimodali trading aja lah, anu, jodol tadi, judi online. Nah, itu jangan tuh. Kada boleh. Nah, kemudian berikutnya wal muallafati qulubuhum. Nah, ini orang nang masih lemah hatinya, orangnya baru masuk Islam, cuman masih lemah hatinya, kada terlalu kuat lagi memegang agama Islam. Nah, ini juga berhak menerima zakat. Tapi ini kalau zaman sekarang tuh orang nang apa, orang nang baru masuk Islam tuh malah lebih kuat daripada kita Islamnya nih. Ya kalo lah, lebih bagus daripada kita Islamnya. Ketika inya masuk Islam luar biasa inya napa mualafnya itu, kada apa ngarannya, kada perlu dapat zakat lagi. Nah, misalnya pulang nang bagusnya itu walaupun inya kuat banar Islamnya, lalu macam Deddy Corbuzier itu kan banyak tuh ya kalo lah fansnya, banyak tuh fansnya. Nah, itu bisa tuh ketika inya masuk Islam dijulungi zakat supaya orang-orang nang maumpati inya tuh mau misalnya masuk Islam tuh layak tuh dapat zakat. Nah, kemudian nih wa fir riqab, wa fir riqab ini budak lah. Kalau budak zaman sekarang kada ada lagi nih, kada perlu panjang lebar kita bahas budak, kada ada lagi sudah. Nah, ini wal gharimin. Nah, gharim jam'u gharimin jam'u gharim. Gharim ini orang nang ada tahutang. Ini juga berhak menerima zakat. Nah, nang kaya apa garang orang nang berhutang, nang berhak menerima zakat nih? Wa huwa man istadana fi ghairil maksiyah. Orang nang berhutang karena kebutuhan inya, keperluan inya nang bukan maksiat. Kalau berhutang gasan judi online, nah ini kada layak dapat zakat. Berhutang gasan apa? Gasan flexing misalnya, aku berhutang pang nah jar. Baapa berhutang misalnya handak bergaya untuk supaya pencitraan apa, itu kan termasuk maksiat tuh dalam tasawuf, ya kalo lah, bertampil ria, anu, menukar iPhone 18 misalnya, ya kalo lah, apa suka, itu kan nang kada layak lah. Ini berhutang gasan kebutuhan sehari-hari misalnya, karena kadada gawian ulun lagi jar, belum dipanggil, P3K ditunda 2026 nih dia dilantik, lalu napa paksa berhutang. Berhutang sabulan sejuta, berhutang kecukupan gasan keluarga, 2026 hanyar diangkat, nah berapa juta sudah, 8 juta tahutang misalnya. Nah, ini layak menerima zakat. Julung ke inya zakatnya, lalu gasan bayar hutang, gasan kebutuhan, atau tahutang gasan kaum, gasan nukar kendaraan, tahutang misalnya keperluan. Nah, itu pun juga layak menerima zakat. Fayuqda ma yaqdi bihi dainuhu haitsu ihtaja ila wafaihi ma'a hululihi fala yu'til muajjal. Nah, kemudian pulang syarat orang nang tahutang ini berhak menerima zakat. Pertama dulu, hutangnya itu sudah jatuh tempo. Hutangnya nih sudah jatuh tempo. Kemudian pulang hutangnya tadi bukan dalam rangka maksiat. Nah, nang paling nyaman lah, contoh paling nyaman aja. Kalonya pian tuh pakai meteran listrik nang bahari, kada nang wahini kada, nang bahari ada kalo. Itu kan kalau meteran listrik nang bepulsa, kita nang menghutangi PLN. Kalau meteran nang bahari itu PLN nang menghutangi kita. Kan ketika masuk tanggal 1 itu sudah ditagihnya pembayaran bulan tadi. Berapa misalnya ditagihnya? 300 ribu. 300 ribu. Nah, itu ngarannya pian termasuk bisi hutang. Kenapa? Karena hutang jatuh tempo sudah pembayaran listrik, pian tahutang lawan PLN. Jadi andainya ada orang bezakat misalnya menjulung duit lawan pian 300 ribu, itu sah zakatnya sebagai penerimanya ini sebagai orang nang tahutang. Tapi pulang tahutangnya ini bukan dalam rangka maksiat, kemudian sudah jatuh tempo, dan urangnya dasar kada kawa jua membayari. Munnya kawa aja membayari, kada mau membayari, ini zalim ngarannya, zalim lawan ampun hutang nang menghutangi ini zalim. Kawa aja bayar, kenapa jadi kada bayar? Nah, ini malah kada dikawakan sama sekali, kena kada bayar. Mah hutang ini ngeri kan, Rasulullah aja sampai-sampai 1.000 rupiah aja tuh hutang tuh kita harus bayar mun orang kada merelaakan. Rasulullah sendiri aja kada handak menyumbahyangakan orang nang masih ada hutang lagi, nang belum selesai. Kenapa? Karena urusannya nanti di akhirat. Munnya urusannya sampai taka akhirat, pian hutang 1.000 rupiah tuh jadi berapa ya lah? Jadi setriliun dolar jadinya, ya kalo lah. Nang 1.000 rupiah nih jadi setriliun dolar kena harganya di situ. Jadi baik lakas-lakas di sini tampulu hidup bayari hutang, ya kalo lah. Nah, ini hutang lawan perorangan nih. Tahu ulun hutang lawan bank tuh lah, kawalah bank menagih lah. Nah, kemudian berikutnya jar sidin, nah, fala yu'tal muajjal, kalau hutangnya belum jatuh tempo kada dibari. Ulun ni termasuk orang nang tahutang jar. Cuman masalahnya hutangnya ini napa belum jatuh tempo lagi. 5 bulan lagi hanyar jatuh tempo, berhaklah dijakati tu? Kada berhak. Cuman pulang masalahnya lah, urang nang behutang ini itu boleh mengambil zakat apabilanya dipakainya khusus gasan bayar utang. Khusus bayar utang aja, misalnya ikam berapa tahutang? 10 juta. Jakat Pak Irul berapa? 50 juta. Berarti sidin hanya boleh menjulung 10 juta aja lawan orang ini. Nah, ketika menerima 10 juta tu wajib si nang penerima ni membayarakan ke hutang nang 10 juta itu wajib. Bilanya kada, itu khianat, itu bisa tamakan nang kada halal tuh. Kenapa? Karena zakat nang diterimanya tu atas nama hutang. Lain kaya zakat nang diterima tu atas nama fakir miskin, ini berhak inya, ampun inya sudah, terserah inya aja handak diapainya kah. Kalau nang hutang tadi inya kada berhak dengan duit nang diterimanya tu, wajib duit diterimanya tu dibayarakan ke hutang. Misalnya hutangnya 7 juta, dijulungi 10 juta, wajib membulikakan 3 juta tuh. Wajib, kada boleh umpat maambil, kecuali misalnya inya selain tahutang, ada jua inya hidupnya sakit jua, miskin. Nah, itu bisa dua, apa, dua bagian maambil, bagian nang sebagai bayar utang lawan bagian nang miskinnya bisa. Jadi 10 juta tadi, 7 juta bayar utang, 3 juta gasan pamakanannya pulang, misalnya hidup, melanjutkan hidup, itu kada apa-apa. Cuma kalau bisa 3 juta tu dimodalakan pang supaya jangan jadi konsumtif tapi produktif, jadi nyaman kan terus menerus inya menghasilkan duit saban hari, jadi kadada lagi jadi penerima zakat, kadada meminta-minta lagi. Nah, kemudian berikutnya mana lagi lah? Wala budda li i'ta'il mukatabi wal gharimi inda adami subuti mudda'ahima min ikhbari adlaini. Nah, kemudian di sini pulang, urang nang behutang ini itu berhak menerima zakat apabila tidak ada orang nang besaksi nang madahkan inya bedusta. Dua orang nang besaksi nang madahkan inya bedusta. Contoh misalnya, datang ke rumah Pak Irul, "Assalamualaikum," jar, "adakah zakatnya? Ulun ni urang nang berhak menerima zakat, urang nang tahutang." Jadi jar Pak Irul, "Berapa garang pian tahutang?" "Ulun tahutang 2 juta," jar. "Jadi ulun handak minta zakat 2 juta, kawakah?" "Lawan siapa ikam tahutang?" "Lawan si anu sajuta, lawan si anu sajuta," jar. Sakalinya tiba-tiba nang disambatnya nang dua ikung tadi ada di rumah Pak Irul. Jadi ujar, "Bah, dustainya Pak Irul, itu sudah lunasnya bayar lawan ulun, lawan ulun sudah sajuta semalam. Nang ini bapadah lunas jua. Nah, nang kaya apa nih?" Maka bedusta itu kada sah dijulungi zakat. Tapi kalau tidak ada inya mengaku, tapi tidak ada nang, apa ngarannya, tidak ada nang memadahkan inya ni lunas apa kadanya hutangnya, itu kada apa-apa, julungi aja sesuai dengan pengakuannya. Makanya bilanya menjulung zakat kepada orang nang tidak berhak, itu kada sah zakatnya. Bilanya inya tahu zakatnya tu kada sah, maka wajib diulang atau minta bulikakan lawan orang nang nerima tuh. Nya ada jua kan, misalnya kan kita nih pas di jalanan nih, di jalanan sakalinya ada pina, apa ngarannya, besalawar lepis bolong-bolong, babaju nang bolong-bolong kaya itu. Sakalinya babaju bolong-bolong ni merek, bemerek, sakalinya dari Paris tu kan ada, dari Paris tu wahini merek napa tuh, Louis Vuitton apa kada anunya, pokoknya merek terkenal jua tuh. Itu bajunya tuh rabit-rabit di sini, harganya berapa? 70 juta sebuting baju. Lepis nang rabit-rabit ada nang harga berapa? 100 juta ada lepis nang rabit-rabit. Lalu datang sidin bejalan ke sini, bejalan nih pina memberi kasihan. Sakalinya, "Assalamualaikum, Pak, ya. Ini ulun ada zakat nah 500 ribu gasan pian, terima akan." Nah, ini kan kita menilai fakir miskin tuh bisa dari melihat keadaannya atau dari pengakuannya. Kada mesti kita meneliti bujur, kada mesti melihat keadaan dan pengakuan. Sakalinya dilihat keadaan pina sakit, sudah ai kita paraki. "Mohon maaf, Pak, nih ada zakat gasan pian nah," jar. "Anu, kawakah anu, jar pian, menerimakan?" Jadi, Bingung sidin. Eh, ulun ni kada fakir miskin ja, ulun ni bujur aja pakaian kaya ini. Cuma pian liati nah, ini harganya ulun kan di Paris 70 juta jar. Ih, sakalinya sidin napa mamicik remote, sakalinya Alphard motor sidin. Nah, ini napa nih, bulikakan ya kalo lah, minta bulikakan duit nang tadi. Itu kada boleh menerima zakat. Nah, ini sama nih, urang tahutang bilanya mangaku bahutang, selama tidak ada nang menangkarnya, tidak ada nang mengingkarinya, ya julung aja zakat, silahkan. Nah, kemudian, fa inistadana fi ma'siyatin summa taba u'tiya wa illa fala. Apabila misalnya inya asalnya bahutang dalam rangka bamaksiat, aku bahutang jar, kenapa, handak nukar narkoba kada tahan lagi aku nah jar. Ih, bahutang 500 ribu nukar ekstasi tadi, makan ekstasi tadi inya ya kalo lah, makan ekstasi, kemudian napa, nyaman sudah awaknya apa segala macam, nyaman sudah karena kecanduan banar. Nah, ini dalam rangka maksiat, cuman handak taubat. Taubatnya orang nang makan ekstasi ini kan harus direhabilitasi tuh. Direhabilitasi itu kan biasanya cara merehabilitasi itu ulun kada tahu jua lah. Biasanya rijin diumpani sedikit aja ya kalo lah. Nang asalnya misalnya dosisnya sebigi, diumpani jadi setengah. Kena nang asalnya setengah diumpani pulang jadi seperapat. Kena habisnya, kena ampih sudah, inya kada ketergantungan lagi lawan ekstasi kan kaya itu. Memang di dalam fatwa Ibnu Hajar, apabilanya seseorang sudah kecanduan banar lawan ganja atau ekstasi apa segala macam, bilanya kada makan ngitu inya mati, maka wajib inya makan ngitu. Cuman mun handak taubatnya itu caranya hari ini misalnya kada tahan jua ya kalo lah, dimakan sebigian dulu ekstasinya. Kena kemudian kena isuk atau misalnya seminggu kemudian diulah menjadi seperapat, dipotong, kena seperapat, seperapat sampai habis bujur, sampai inya kawa tahan. Dilihat misalnya 5 bulan direhab sudah, nah sudah kawa ikam lulus. Nah, itu keluar pada itu taubat inya, tahutang sakalinya banyak banar urang 7 juta tahutang gara-gara nukar ngitu, itu dibari napa? Dibari zakat untuk bayar utang tadi, nang bekas gasan nukar ekstasi tadi sebelum inya selesai direhab. Nah, itu. Itu rehabilitasi kaya itu, kada nang langsung ikam ampih minum, itu bisa bahaya jua, membahayakan tubuhnya, bisa mati orangnya. Nah, kemudian wa fi sabilillah. Nah, sabilillah ini wa humul ghuzat alladzi la rizqa lahum fil fai'i. Nah, kemudian fi sabilillah ini orang nang berperang fi sabilillah. Jadi di dalam mazhab kita Syafi'i, kita pun juga penganut mazhab Syafi'i. Nah, fi sabilillah ini khusus untuk orang nang berperang, kadada tuan guru, kadada langgar, kadada masjid, kadada sekolahan. Jadi kada sah dijulung kepada tuan guru atas nama sabilillah, kada sah dijulung ke langgar atas nama sabilillah. Ini menurut mazhab Syafi'i. Nah, ini khusus orang nang berperang. Sekarang ada nang berperang lah di Israel situ sebenarnya. Ya kalau nang berperang lagi. Nah, kemudian berikutnya wabnis sabil. Wabnis sabil ini wa huwa man ansya'a safaran mubahan min baladihi aw min baladin kana muqiman biha fayu'ta qadra hajatihi wa la yu'ta qadral mu'ta minaz zakati binisfi dirhamin. Jadi orang nang ibnu sabil ini adalah orang nang melakukan perjalanan nang mubah, perjalanan nang dibolehkan. Nah, kemudian inya ini melakukan perjalanannya dari negerinya nang asli atau dari negeri nang inya bakas tinggal di situ. Maksudnya tuh kaya ini, kalau sekarang ini misalnya telah ada orang nang melakukan perjalanan handak ke haulan sekumpul, ini kan mubah, mubah. Mulai kampungnya, ulun handak ke haulan sekumpul pang nah, jar, berjalan mulai Jawa, adakah tu zakatnya, jar. Nah, tu boleh menerima zakat. Atau pas sampai di sini habis ongkos, kehabisan ongkos, lalu kada kawa bulik, nah itu berhak menerima zakat, dijulungi duit untuk gasan inya bulik. Memang apabila inya dasar bulik lah, memang handak bulik dan inya harus memulai perjalanan. Jadi bubuhan amil atau bubuhan nang pemilik zakat ini menjulungnya tu waktu inya handak nukar tiket. Nah, berapa pian tiket handak ke Jawa, misalnya 500 ribu tiket kapal laut, 500 ribu dijulung, tukarakan ke tiket. Nah, berapa pian ongkos makannya kira-kira perjalanan nih? Anggap aja misalnya 500 ribu, julung 500 ribu. Lawan ongkos misalnya betaksi sampai ke sana, julung sejuta. Nah, itu seitu nang dijulung. Lain mun urang balum berangkat, tang ada dijulungi aja. Pian anu handak bulik kah kada kawa, inggih handak bulik kada kawa ulun jar. Anu, tatahan di Sekumpul misalnya handak bulik ke Jawa, kada kawa tatahan seminggu sudah urang bulikan sudah ulun ampihan nyawa 2 minggu sudah. Lalu ada nang mampiralakan, nah sidin ni jar kada kawa bulik ke Jawa, nah lalu dibari zakat misalnya berapa ongkos bulik ke Jawa tadi sejuta setengah misalnya lawan tiket-tiket kapal laut. Belum lagi inya handak berangkat sudah dijulungi, ini kada sah dulu. Pokoknya dijulungi itu waktunya handak berangkat. Masalahnya bilanya inya kada handak berangkat tuh dustainya aja kita. Dijulungi 1.500.000, berpoya-poya inya ke Wong Solo, ke mana misalnya. Habis minta pulang ya kalo lah, habis minta pulang ini harus ditangkap polisi urangnya ngini ya kalo lah. Ini penipuan nih. Nah, jadi pas yakin-yakin dulu inya ditukarakan tiket kapal laut, KTP-nya diambil, di anu, dijadiakan anu, atau handak bepesawat misalnya. Nah, ini kayak itu. Nah, kemudian berikutnya tambihun wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada pertanyaan lah? Ya. Berbeda panitia zakat lawan amil zakat. Kalau panitia zakat itu bukan amil lah, panitia zakat itu bukan amil. Panitia zakat itu swadaya masyarakat yang maulah sebuah perkumpulan di sini untuk nanti menerimakan zakat orang-orang kampung sini, lalu nanti zakatnya itu diserahkan kepada yang berhak. Nah, itu panitia zakat. Nah, itu gawiannya sama aja lawan amil. Cuman inya kada resmi banar diangkat pemerintah. Nah, kalau kada resmi diangkat pemerintah, itu lain amil asli ngarannya, itu hanya panitia zakat. Nah, yang jadi masalah adalah kayak ini. Kalaunya orang nang berzakat menyerahkan kepada panitia zakat, itu zakatnya itu belum sah lagi. Belum sah sampai panitia zakat nanti menyerahkan kepada nang berhak, hanyar sah. Nah, kalaunya amil, tapi amil di wadah kita nih ya amilan aja jua ya kalo lah, walaupun resmi ya kada nang begawi banar jua ibaratnya tuh. Kalau amil nang bujur tuh bilanya sudah zakat diserahkan kepada amil, maka saat penerimaan tuh sudah sah. Kalaunya kepada panitia zakat, saat diterima oleh panitia zakat belum sah kecuali diserahkan kepada nang berhak. Karena itu zakat fitrah itu bagi panitia zakat, mun malam hari raya diserahkan, maka malam hari raya itu jua harus tuntas seberataan dijulung kepada orang-orang miskin nang berhak di kampung itu. Kalaunya misalnya tatahan, kina aja gin lah kita anu jar. Tatahan kan langgar ini kada dipakai jua gasan anu nih, gasan sumbahyang Id isuk misalnya. Sumbahyang Id ya ke Masjid Agung atau ke masjid anu, apa, Muhajirin situ. Lalu misalnya dikumpulakan di sini ada 200 kantongan, kina aja gin kita bagi jar. Uyuh malam ini membagi jar. Isuk aja kita bagi. Isuk. Sekalinya isuk kada tabagi-bagi jua, sampai hari kedua hari raya hanyar tabagi. Itu napa panitia zakat nang nanggung dosa urang nang berzakat lawan inya kada dibagi. Karena mengeluarkan zakat fitrah itu haram hukumnya apabila limpat sudah hari raya. Jadi panitia zakat nang nanggung dosanya. Nang berzakat nih pang, nang berzakat ini apabilanya inya tahu bahwasanya panitia zakat nih kaitu tarus tiap tahun, itu kada sah dijulung ke situ zakatnya, haram jadinya. Bah napa baik sorangan aja julung kah ke mana-mana kaitu nah. Lambat banar ya kalo lah, harusnya semalaman tuh harus tuntas, kada boleh kada tuntas. Makanya pian-pian ini nang berzakat fitrah itu baik pian seorang julung kepada orang nang miskin. Ulun ya, ulun termasuk dahulu tuh kan lagi kada tapi paham lah, termasuk dibawai buhannya jadi panitia zakat tadi. Kemudian ada nang membagi limpat hari raya, membagi ada tetumpuk di langgar anunya, barasnya. Imbah itu pulang nang lebih parahnya lagi, dahulu tuh ya asa berdosa ya sudah ya kalo lah dahulu napa ya tadi Kita nang panitia zakat dapat 10 kantongan, nang fakir miskinnya dapat tiga kantongan aja. Ini kan zalim nih, ya kalo lah. Nah, imbah itu ulun tahu, ulun padahi, malah ulun nang dimusuhi bubuhan masyarakat. Lalu napa, ampih ai ulun sudah. Ini baapa lagi maumpati nang kaya itu, ya kalo lah, nang zalim-zalim ngitu, nang kada halal tadi, maambil zakat fitrah urang. Nah, imbah itu ulun wahini dibawai urang jadi panitia zakat, ulun kada umpat lagi sudah. Jadi di mana-mana anu apa ngarannya tuh nang untuk ukuran langgar aja pang lah, untuk ukuran langgar aja. Itu jar ulun anu langgar-langgar nang halus-halus ini kada usah jar ulun anu maadakan panitia zakat. Bilanya ada masyarakat nang handak manjulung, kita arahakan aja langsung, pian julung ke situ aja tuh, nah, ada orang miskinnya situ, julung ke situ. Nah, pian ke situ misalnya, ya kalo, kaum itu nang gawiannya gin imbah magrib. Nah, itu paling nyaman sudah, ya kalo lah. Ada lagi lah? Ya. Ayo, silahkan. Ya. Tadi menambah apa, melanjutkan pertanyaan kaum tadi antara panitia dan zakat. Artinya di tempat kita ini pada umumnya nih, kita mau pada umumnya. Pada umumnya ini kan panitia zakat tuh. Kenapa? Karena kita belum bisa melakukan sebagaimana ketentuan syariat yang namanya amir tadi. Ya, kita menjata macam-macam. Dengan seperti itu, kita termasuk saya sendiri mengambil panitia zakat itu saya usul daripada dia berhak menerima zakat. Dia kategori miskin. Ya, ya. Dengan kategori miskin tadi, udah otomatis dia berhak menerima. Nah, bagaimana hukumnya kalau saya itu ambil seperti itu? Karena kalau kembali lagi ke panitia atau ke amir tadi, kayak tadi amir terutama, kita menyampaikan panitia tadi, saya merekrut panitia zakat ini, saya tinjau daripada orang Iya. Ya, yang pertama, pertanyaan pertama tadi itu sangat bagus. Satu. Nang kedua, jadi si panitia ini sekaligus dia yang berhak menerima zakat, itu minimal tiga orang lah, minimal tiga orang, lebih bagus lagi. Nah, inyanya misalnya nang menerima akan zakat itu sudah sah ketika terpindah ke tangan inya. Jadi ketika itu si nang menerima akan ni sebagai panitia sekaligus dia sebagai fakir miskin, ketika sudah terjulung ke situ sah. Nah, ketika sudah sah, maka itu jadi hak milik misalnya kaum, salah satunya kaum, tapi misalnya nih dijulung ke kaum, kaum andak sebelah sini, ini pulang misalnya siapa di higa sini, nah dijulung ke situ jua, menerima kan belima, belain-lain, berapa kaum nih dapat 50 kantongan, situ 50 kantongan, itu hak miliknya sudah, hak miliknya. Nah, 50 kantongan ini amunnya misalnya dijual kali 50 ribu aja kan 2 juta setengah kah, ya kah? 2 juta setengah. Amun misalnya berat, ujar Bapak Pangeran nih, kaum kita bagi kah misalnya kan, kita bagi, cuma jangan maksa pang, mun maksa itu bisa kada sah. Iya, karena memaksa orang untuk membagi itu kada sah. Kaya apa kaum nih, ikam dapat 50 kantongan nah, bagi-bagi lawan orang miskin nang sekitar sini lah, kena kita lah, berapa nang ikam handak menjulung terserah aja. Ulun menjulung kawa 20 aja nah, ulun 30 ya kada apa-apa. Terserah, terserah inya aja kaya itu nah, kada boleh memaksa. Ikam tiga aja lah, sisanya 47 kena kita bagi-bagi. Nah, itu kada kawa jua. Itu memaksa ngarannya, munnya kaumnya kada ridho tadi 47 di anu, itu bisa kada sah pulang karena dianggap napa, pemaksaan. Dalam Islam tu kada boleh mengambil harta orang secara paksaan. Ujar kaum, masalahnya aku ni hutang handak nukar Vario, ya kan? Nah, itu, nah, itu, nah, itu bagus tadi nang kaya itu. Ya, yang kedua. Yang terjadi di negara kita ini itu buruk. Saya melihat bahwasanya mengambil panitia ini tadi, saya tinjau daripada dia berhak menerima dulu. Nah, kemudian yang kedua ini sering terjadi waktu saya dikasih apa, dikasih perintah tunggul irang, tunggul bibir ini dulu lah. Iya, iya. Pernah suatu saat terjadi ada bedah rumah. Jadi bedah rumah ini saya suruh cross check dana dari mana, bla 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 bla. Kemudian saya temukan di situ dananya itu dari Baznas. Nah, artinya Baznas ini udah otomatis sumbernya dari zakat. Iya. Pertanyaan ulun ini, namanya zakat ini kan harus dibagikan setelah, sebelum apa, sholat Id. Nah, kalau sudah terjadi kita bedah rumah, berarti kan sudah sekian bulan ini uang itu dijadikan bedah rumah. Ya. Nah, itu kayak apa? Nah, jadi kalau dari Baznas ini kada mesti zakat fitrah aja. Karena banyak, ada zakat emas, ada zakat perdagangan, ada zakat duit. Itu setiap zakat emas, zakat duit, atau zakat fitrah itu ketika ke tangan Baznas itu sudah sah. Mau kapan Baznas membagi itu terserah. Kada apa-apa karena sudah ke tangan amil. Nah, kemudian dia serahkan kepada orang nang memang berhak, lalu duit itu dijadikan bedah rumah, itu napa? Itu sah aja sudah. Jadi tidak mesti itu yang di tangan Baznas itu tidak mesti zakat fitrah, malah tidak ada sama sekali zakat fitrah di tangan Baznas. Yang ada itu zakat harta biasanya, seperti bos batu bara berzakat 500 juta misalnya, itu ada ke Baznas misalnya 30 juta masuknya, atau misalnya bos apa misalnya ada itu masuk ke Baznas pasti beberapa puluh juta pasti ada. Itu dari zakat harta, bukan zakat fitrah. Itu kada apa-apa dijulung kapan-kapan. Iya. Karena kita ini kan dikasih, diminta pertanggungjawaban ke Baznas. Kita bikin laporan. Berapa dibagi berapa. Kemudian saya sendiri temukan, saya melihat dengan mata kepala saya sendiri, di situ tertumpuk beras di kantor Baznas ini. Artinya itu saya melihat laporan itu setelah hari raya. Artinya beras tadi kan zakat fitrah. Iya, iya. Dengan kalau yang guru katakan tadi zakat harta, zakat apa lain sebagainya, itu bolehlah dimaksudkan sebagai rumah. Cuma yang saya temukan tadi beras berkarung-karung. Iya. Di saat itu logika saya, pikiran saya begini. Nah, kalau beras ini berarti orang, karena kita suruh bikin laporan, Nah, setelah kejadian saya melihat itu, akhirnya saya tidak bikin laporan. Iya. Kenapa? Karena beras di situ kan jelas setelah Lebaran masih di situ. Jadi, ya nang jar ulun tadi, kalaunya amilnya itu bukan amil asli, Baznas ini kan amil asli nih, karena dari pemerintah. Nah, kalau panitia zakat ini kan bukan amil asli. Nah, amil yang panitia zakat ini bukan amil asli, dia ini disebut wakil orang yang berzakat. Paham lah? Kalau dia hanya wakil orang yang berzakat, maka dia harus menuntaskan penyerahan zakat itu malam hari raya jua kepada yang berhak. Panitia. Kalaunya dia amil asli, amil asli kan Baznas ini amil asli nih, ada SK-nya dari pemerintah. Kalaunya amil asli itu perwakilan dari penerima zakat, bukan perwakilan dari orang yang berzakat. Kalaunya perwakilan dari penerima zakat, ketika sudah sampai di tangan amil, itu sudah sah. Jadi penyerahan kepada amil ini kalau malam hari raya, malam Lebaran, itu sudah sah zakat fitrahnya. Meskipun amil ini sebulan kemudian membagi, itu sudah sah. Kenapa? Karena sudah sampai ke tangan amil asli. Nah, tinggal lagi amilnya ini amanah apa tidak, itu aja. Nah, jadi kalaunya orang yang berzakat itu menyerahkan misalnya kantong beras, sekarung beras kepada amil nang asli Baznas misalnya, ya kalau lah, itu sudah lunas, sudah zakatnya sudah sah. Nah, amil asli ini mau walaupun sebulan 2 bulan kemudian inya ditahannya beras di situ, itu kada apa-apa. Kenapa? Karena ini selamat sudah nih, orang yang berzakat selamat. Nah, andainya amil asli ini dia korupsi beras tadi, Ternyata misalnya, wah, sakarung bawa nah. Padahal inya kada berhak lawan sakarung tadi, sudah ada digaji pemerintah. Apalagi mun Basnasnya PNS itu sebutir beras kada berhak menerima zakat. Kalaunya Basnasnya itu jadi PNS, ada gaji dari pemerintah, itu haram hukumnya, sebutir beras pun kada boleh maambil. Kalau inya zalim diambilnya, kita sudah sah. Dia soal inya maambil itu menyuntan harta orang miskin amil tadi, maka orang ini zalim ngarannya, tamakan nang haram. Nah, itu kada lain kaya panitia zakat. Kalau panitia zakat lambat membagi sampai 2 hari hanyar tabagi. Nah, ini panitia zakat nang zalim kepada nang si yang berzakat. Nah, itu. Nggih. Nggih. Ayo kita ya kalau lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'asna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.